Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Teman-teman NU Online sekalian, para viewers NU Online yang semoga tetap dalam lindungan dan maghfirahnya dimanapun teman-teman berada. Pada kesempatan kali ini saya ingin menceritakan kisah inspiratif seorang perempuan yang sebetulnya sudah amat familiar mungkin di telinga teman-teman semua, yaitu adalah Sayyidah Robiah Al-Adawiyah, yang bernama lengkap Sayyidah Robiah bin Ismail Al-Adawiyah. Beliau dinamai Ar-Robiah karena memang anak keempat dari 4 bersaudara. Yang mana beliau ini tokoh sufi wanita yang dijuluki Syahidatul Isqillahi, ataupun wanita yang syahid oleh kerinduan ilahi. Beliau lahir di abad kedua Hijriyah, lahir di kota Basrah, Irak, dan wafat di Baitul Maqdis, Palestina. Yang mana beliau ini lahir dari keluarga yang fakir ataupun keluarga miskin yang tidak memiliki apa-apa, tetapi amat taat beribadah dan juga dalam beragama, karena memang pada saat itu beliau lahir ketika banyak sekali ulama dan juga para tabiin serta para orang-orang hebat pada masanya. Beliau lahir pada saat itu, bahkan beliau ini ketika masih kecil sangat rajin sekali menghafalkan Al-Quran dan juga mempelajari hadis, meskipun hidup di bawah garis kemiskinan. Bahkan dikisahkan ketika kelahirannya tidak ada kain untuk menyelimuti dirinya, tidak ada minyak untuk memoles pusarnya, dan tak ada lampu untuk menerangi kelahirannya. Ini digambarkan saking terbatasnya kehidupannya pada saat itu. Namun ternyata tidak berhenti di situ. Ayahnya meninggal di usia yang sangat muda, di usia beliau ketika masih muda. Kemudian tidak lama kemudian ibunya menyusul, meninggal pula beserta dengan ayahnya. Lalu tidak sampai di situ juga. Beliau dijual oleh pamannya sendiri untuk dijadikan budak seorang majikan yang sangat dolim. Bahkan beliau itu pernah merasakan semua jenis siksaan dari majikannya. Entah jenis apapun itu sudah pernah dilakukan oleh majikannya sampai beliau wafat. Tapi dalam kondisi demikian itu tidak serta-merta membuat beliau ini menghindari ataupun berhenti untuk beribadah kepada Allah atau sampai meratapi nasibnya. Beliau tidak pernah. Beliau bahkan suatu ketika pernah berdoa dalam keadaan yang demikian dahsyatnya, demikian sakitnya setelah disiksa oleh majikannya. Beliau itu berdoa kepada Allah bahwa, ya Allah, bahwa sesungguhnya aku itu ridho dengan apapun yang terjadi kepadaku, tapi apakah engkau ridho kepadaku? Ya Allah, hal anta rodin anni. Bahkan dalam keadaan sedemikian tersiksanya, beliau masih menginginkan ridho Allah. Beliau ridho dengan apapun yang terjadi kepadanya, namun apakah Allah ridho kepadanya? Beliau mempertanyakan hal itu. Padahal keadaannya ini sudah sangat mengenaskan dan ibadahnya tidak pernah telat sedikit pun. Hingga pada suatu ketika, pada suatu malam, Robiah Al-Adawiyah bermunajat seperti biasanya. Meskipun tugasnya sebagai budak ini dilakukan dengan baik, meskipun beliau mendapat siksaan, tapi beliau juga tidak pernah melewatkan ibadahnya sedikit pun, ataupun hal tersebut menghalanginya untuk bermunajat kepada Allah. Kemudian pada suatu ketika Sayyidah Robiah Al-Adawiyah bermunajat kepada Allah yang isinya beliau mengadu kepada Allah. Ya Allah, saya adalah seorang yatimah mu'adzabah, seorang yatim yang disiksa dan juga seorang budak yang terbelenggu dalam siksa tuannya. Namun ada satu hal yang menggelitik hati saya dan juga membuat saya tidak bisa menampungnya lagi, yaitu adalah pertanyaan di dalam hati saya, bahwa sesungguhnya apakah engkau ridho kepadaku? Hal anta rodin anni? Ya Allah. Sayyidah Robiah mempertanyakan apakah dalam keadaan demikian beliau mengusahakan munajat kepada Allah di sela-sela semua siksa yang diberikan oleh tuannya. Beliau masih mempertanyakan apakah Sayyidah Robiah ini diridhoi oleh Allah. Ini sangat Masya Allah sekali. Beliau ini betul-betul kerinduan dan kecintaannya kepada Allah tidak ada yang menandinginya pada saat itu. Sampai-sampai Sayyidah Robiah Al-Adawiyah pernah ditanya bahwa apakah Sayyidah Robiah Al-Adawiyah tidak mencintai Rasul. Kemudian dijawab oleh Sayyidah Robiah Al-Adawiyah bahwa cintanya kepada Allah itu melebihi cintanya kepada makhluk.
Ini Masya Allah sekali, hampir sulit dicontoh, mustahil dicontoh karena orang zaman sekarang ini sibuk mencari cintanya makhluk dan lupa berlomba-lomba untuk mendapatkan cinta Allah. Karena mungkin zamannya sudah berbeda atau bagaimana, entahlah. Kalau dauhnya Gus Baha, sekarang pendaftaran wali itu sepi karena yaitu tadi manusia lomba-lomba untuk mencari cinta sesama dibanding berlomba-lomba untuk mencintai Allah dan juga menjadi kekasih Allah. Kemudian Robiah Al-Adawiyah ini pada suatu malam bermunajat lagi kepada Allah, meminta ampunan kepada Allah bahwa kesibukannya menjadikan munajatnya ini terhenti barang sebentar. Karena beliau ini berada di bawah kekuasaan seorang hamba yang memiliki hati yang keras. Padahal beliau membahasakan sayyidnya yang amat kejam itu hanya seorang hamba Allah yang memiliki hati yang keras. Hanya sebegitu saja. Yang sampai akhirnya munajat itu didengar oleh sayyidnya itu sendiri, sehingga sayyidnya ini mendapatkan hidayah dan terbuka hatinya. Yang mana saat itu juga sayyidnya menjadi sadar dan langsung berkata kepada Sayyidah Robiah bahwa beliau memerdekakan Sayyidah Robiah. Sayyidah Robiah Al-Adawiyah dimerdekakan dan diberi pilihan bahwa seluruh orang yang ada di rumah itu termasuk Sayyidnya akan mengabdikan diri kepada Sayyidah Robiah Al-Adawiyah, atau pilihan lain adalah Sayyidah Robiah Al-Adawiyah dibebaskan untuk hidup sebagai seorang perempuan yang merdeka, bukan lagi seorang budak. Dan Sayyidah Robiah Al-Adawiyah memilih yang pilihan kedua dan beliau pergi serta terus mendekatkan diri kepada Allah. Beliau semasa hidupnya diisi untuk terus beribadah kepada Allah dan terus rindu kepada Allah sampai-sampai beliau ini dalam satu riwayat disebut sebagai Ratu Cinta ataupun seorang perempuan yang saking cinta kepada Tuhannya. Dan beliau bahkan tidak menikah sampai seumur hidupnya. Banyak sekali dari ulama, bahkan Syekh Hasan Basri itu pernah melamar Sayyidah Robiah Al-Adawiyah. Dari kalangan umaro, semuanya menginginkan untuk mempersunting Sayyidah Robiah Al-Adawiyah, tapi tidak ada yang diterima. Bahkan suatu ketika ada seorang laki-laki yang pada saat itu terpesona dengan matanya Sayyidah Robiah Al-Adawiyah dan menyampaikan minatnya untuk meminang Sayyidah Robiah Al-Adawiyah. Lalu pada saat itu Sayyidah Robiah Al-Adawiyah memasuki rumahnya dan keluar dengan membawa kedua bola matanya yang diberikan kepada laki-laki yang mengagumi matanya tersebut. Kemudian pada suatu ketika di sini karena Sayyidah Robiah ini setelah merdeka beliau hidup sendiri dan tidak menikah sampai akhir hayatnya. Beliau ini banyak sekali mendapatkan rezeki serta seorang sahabat sempat mengantarkan rezeki ataupun memberikan uang emas kepada Sayyidah Robiah. Beliau seorang sahabat yang teramat kaya. Kemudian Sayyidah Robiah justru berkata, dia, maksudnya Allah, telah menafkahiku dan orang-orang yang menghujahnya. Apakah Allah itu tidak akan menafkahi orang-orang yang mencintainya? Karena sejak aku mengenalnya, aku telah berpaling dari manusia ciptaannya. Dan aku tidak tahu apakah kekayaan seseorang itu halal atau tidak. Maka betapakah aku dapat menerima pemberiannya, maksudnya pemberian manusia. Saking beliau ini tidak mengharapkan apapun atau pemberian apapun dari manusia dan hanya dari penciptanya saja. Kemudian di malam-malam hari yang sepi dan sunyi, dalam kerinduannya dengan Sang Maha Pencipta, Robiah bergumam sambil bersujud. Ya Allah, apapun yang Engkau karuniakan kepadaku di dunia ini, berikanlah kepada musuh-musuhmu. Dan apapun yang akan Engkau karuniakan kepadaku di akhirat nanti, berikanlah kepada sahabat-sahabatmu, karena Engkau sendiri cukuplah bagiku. Di sini menunjukkan bahwa Sayyidah Robiah tidak mengharapkan apapun pemberian di dunia maupun di akhirat. Beliau tidak mengharapkan surga, tidak takut neraka, tidak mengharapkan rezeki. Beliau hanya ingin dekat kepada Allah. Allah itu cukup bagi Sayyidah Robiah Al-Adawiyah dan tidak butuh yang lain lagi. Masya Allah. Kemudian pada suatu ketika Sayyidah Robiah Al-Adawiyah ini juga berdoa mengadu kepada Allah. Ya Allah, semua jerih payahku dan semua hasratku di antara kesenangan-kesenangan dunia ini adalah untuk mengingat Engkau. Dan di akhirat nanti, di antara segala kesenangan akhirat adalah berjumpa denganmu. Begitulah halnya dengan diriku. Seperti telah kukatakan, kini berbuatlah seperti yang Engkau kehendaki.
Jadi Robiah Al-Adawiyah itu tidak pernah meminta apapun dan tidak mengharapkan apapun dari pemberian Allah, kecuali adalah Allah itu sendiri. Allah itu cukup bagi Sayyidah Robiah Al-Adawiyah dan beliau tidak membutuhkan yang lain. Terbukti beliau tidak menikah sampai akhir hayat, sekalipun banyak orang yang menginginkannya dari kalangan ulama maupun umara. Demikian adalah kisah sang sufi perempuan yang amat masyhur serta beberapa syair-syairnya. Semoga bisa menjadi inspirasi, meskipun hampir tidak mungkin dicontoh, tapi setidaknya kita mengetahui kisahnya dan juga mengetahui sebetulnya sesufi apa sih Sayyidah Robiah Al-Adawiyah ini. Sufi itu bagaimana sih? Apa sih yang dinamakan mencintai Allah itu? Ya berarti sangat mencintainya seperti Sayyidah Robiah, tidak membutuhkan yang lain kecuali hanya Allah semata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hen, wingi keriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngesnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Jadi makanya ini masalah. Ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wis aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nek ora tak ewangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta ora? Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi. Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono, aku tak pikir mau Gus Bas. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan yo keren sawangane murid terus mikir nasib apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno supaya Gus Bas sehat. Sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dekne. Tapi kan nggo nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ora ono ning atine nek ora tak bela Allah. Kerepotan ya ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, mok saking senenge. Lha disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ono Islam takoki, kowe gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, ora butuh sujud Siti Jenar ngono. Bocah kok sembrono. Mulane omongan niku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya, Wahabi yang alim ya enggak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kaya ruhin-ruhin terus dadi ilmu iku ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala. Njen donya beke napa? Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibetono apa? Adat. Mana disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nak ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Lah nek mbok mafhum mak rusak.
Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh lara. Terus mbok mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni Dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulan bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabal ini omong wis ora ono gunane. Omong ku asline kan wis ora ono gunane wong wis ya mesti cuma gunane wong nggawa aduk ning jeding rugen tak takoki ning dihen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan pepe adus. Ya sing cuma patese ditakoki yo jawab. Mosok maro jeding ape ngobong jedingan ya lucu. Mosok jeding ape di obong. Kan ya ora lucu. Ya biasa wae obong ya ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniti kan pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Tunggal kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balen ya, innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Ya ngono tok ora kok nak ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe darane. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Ya ngono tok ora kok diterus-terusno paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng adahmu nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Iya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin ulwiyin di tempat yang terhormat kita donga menengadahkan tangan kelah. Ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntah. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing diomongno. Misale ki madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk entep Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh angger salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kancaku takok, ya ora ana maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Karuan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi, sesuk sing takoki mangkel tapi mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ana jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep.
Kondi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditom. Senajan to. Bener banget berarti mau bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus, menguasai miliknya sendiri. Nah tuh ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nak ape turu iku gak iso turu gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe wong tunggu ngono pangeran ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi'ah Adawiyah swanger tenan nak ngono. Wali tenan. Masyhur dene wong dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Mbek Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi'ah Adawiyah sering jagongan Mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndarak ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi'ah Adawiyah sering jagongan Mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri, sing wedok kaya Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuwatir prilakune wong sufi ditiru. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Mbek ublek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, kupadamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye-piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lah kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe ndadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta ora utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kae. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman istikadane kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong pancen ra paham. Paham sing penting omongane bukti mahabbah, gak penting omongane bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kita takoki wong kok guri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkel lho. Ngono iku mangkelno. Mulane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya nang wong ya go tai ngalor ngidul. Nah mulane nek seneng jare koyo permaisuri, tapi nek lagi gedeng wis upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel to ora? Gak omongan iku bener ta salah? Mangkelno to ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel nak rugen keseringan apa ngene. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab Tata Sawuf satu hatu sufia. Satu hati itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng kene kitab-kitab. Kan wonten niku sing masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, ya Allah kenapa istisqa saya tidak mandi?
Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang toh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nek aku ngomong sing iku sapa aku adu-adu. Kira iki lucu. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek nyebut wong iku sapa berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ke. Ora berarti gak mandi terus, ya ora mandi wong tetep ana sing. Tapi solusine ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge Barah. Pethuki iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge Barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta Barah. Barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, sama, padahal ora tau kenalan, kan ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek ora kowe ra mandi. Dungane iki elek, welek tenan cara syariat. Ya Allah. Kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan. Dadi welek banget. Kuwi aku apal pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tukane welek banget. Apik Nabi Musa apik napa? Dijotos. Perkarane iku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pejotos Allah jawab ngoten. Aja sa, idekne guyokno aku sedina iku salah sanapa mar. Dadi dekne nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiatnya mereka itu ndak madharati jenengan. Mereka maksiat semua iku ora diakibat ning jenengan. Ora diakibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiate ora madharati jenengan. Wong karo dene jenengan sugih udan ra bakal entek kekno udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sing ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan kowe istighosan sik ora mesti mandi. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satohatus sufiyah, yaitu kayak Rabi Adawiyah, itu namanya satohat. Satohat wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi napa? Mahabbah. Iku mau kayak Rabi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas balu syirkah karena cinta itu enggak nerima dibagi. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong. Akeh. Pangeran wong akeh jek ora oleh sembrono. Wah, tapi dekne gak kepengin cintane pada Allah direbut wong. Dadi cara Rabi Adawe kok jek urip menangi ana wong sing seneng Allah kaya dekne ora trimo. Ojo, iki wek kuthok. Nah, kowe tenang ae pangeran senenge wong akeh tenang ae. Dasar rapati ora pangeran dipek wong wis tenang. Mesti ana wong istighosahin kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosa yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan lho sembrono. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafiroti yang pun anjenengan andel kula nggih. Ndak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknane ngafiri iman tapi ngafiri napa? Nikmat. Gini ki ayate wa mayyaskur fa innama yashkuruna li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqmanu sak teruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul innasyirka la zulmun azim. La tusyrik aja syirik sira billahi lan Allah innasyirka sak temene syirik la zulmun yaktine zalim azimun kang gedhe. Faraja amangka balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilahi maring abihi ila dini abihi utawa ilahi maring Allah berarti gelem Islam niku sami nggih. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnu. Baiklah, terima kasih kepada teman-teman karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha. Semoga kita semua mendapatkan keberkahan yang sebesar-besarnya. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share channel Putra Jawa Jos ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.